Anya laki din! Ay, awan mo andong. Bigbigat ng agasam. Paawid ka pa ilaan. Kan nabarbartek ka. Unay kat daytan nga aramid mo aya. Ha? Tapay aya. Anya ti parikot yun no paawid ak pa ilaan. Kan kasto yan nabarte ka, tatang. Anya? Kastat isungbat mo kanya? Ha? Kasanong mga min? Kat man nakibiyang kayo. San ko mata dinawat kada kayo ti pinanggatan ko iti arak nga imparte ko. Sana ya? Ay, amom si Kandong. Nabartag ka man wano saan, ay bastos ka sumungsungbat. Bastusan no bastos. Sa anak mat kita sumungbat akas ti tatang. No saan kayo akasta? Amin matan kat pakibibiyangan nyo. Anya lakit din aya. Ay kat, no saan mo kayat pakibibiyangan ka? Nga oray unam ti arak ngam ti pamilyam. Pues, lumasin kayo nga roden iti pagyanan. Ha? Naglaing ka sumungbat ha? Ang mga nunalipat matalon ti anak yo. Ken ni Paula nga anak ko. Angam aging gaita. Makipagnanaid ko pa ilayan diti balay ko. Tatang, sika lang ti manuga nga awanan bain. San pagkagitday? Amom andong, siyak ti mababain kinitatang kapo iti kastang aramid mo. Ay, apay manan aya. Kariring ko pa ilang, adda ka manan asumanao dito yan. Anya? Ay na, saan ako sumanaw akastoy no saan kumamot akasta ti aramid mo? Ay, bigbigat Paula. Pangaasim man ta sumardeng ka pa ilang. Marangrangak. Anyat kinunaman dong. Makarangrang. Adda kayo matgayan di tatatan. Itata na usawan kan. Ulitak, timbagak kan kay di kalman. No di mo kaya timpakibibiyangan. Lumasing kayo nga rodan iti pagtangan. Aday ta, napunwan lang nga rod ni tatang kapo iti kastang aramid mo, salbag ka. Tatang, uray sino katugangan, mabuisit mo titigas nga aramid mo andong. Kanain mo nga unang ti arak ngam ti pamilyam. Sige tatang, saan na maulit? Ay saan? Basta lumasin kayo iti pagtangan tapno agnakam ka. Takitaek man no pagpatinggaan ti kinalastog mo, salbag ka kitday. No saan ko maakasta ti ipakpakitam kinitatang? Saan da tayo ko mga apuraan alumasin iti pagtangan? Danag mun ay. No ti panagkunana, ket saan ko akabailan? Ay, nagbidot ni tatang mo. Anya? Itamat lang alawas. Rugya kon ti kalapaw nga ipaaramid ko di talaang baba. Ho kitaang man? Rugyam ti kalapaw kunam, ngam dagamot lang ni tatang impatawid na kanyak ti pagpatakderam. Ha? Iso pa nga asim man, ta saan a pinapalastog ti panagsasaom, taad-adda a marururod ni tatangkan ka. Kanahin ka lang arudin nga agbartak, sakat kasta pa'y lang ti panagsasaom, awan na. Oho, nagadukit din. Basta itaalawas, parugyakon, uray kalapaw laeng. Tapno awan ibagbagamat ani tatang. Hay, makarengreng, makauma, minuminuto ngagsasaw. Kasla bakit asumanaw? Nilakit din? Parandong, pinarugya mo gaya man ti kalapaw yu ije babati balay ni katugangam. Aywan pare. Parugya akong tani. Marengrengak iti panagsasaw ni katugangak. Anya? Awan pilpilyan na nga oras. Bigbigat nga uray kariring da tao ay sumanao kasla bakal. Amakan kitimot no tabasol mo. Iso akas jay mo ti panagsasaw na pare. Anya ngay kumamat ti basol ko. Ultimo panaginom kat pakabasulan pa'y. Oho, day taki din pare. O naikan pare. Kat husto nga rod ta ipaaramid mo ti kalapaw yaw. Tapno lumasin kayo matan iti pagtangan.
Maramid mo ti kayat mo pare. Awan makibibiyang. Aywan na. Awan ti kabalay a katugangan ang makarengring iti bigbigat. Sika talaga pare. Ano sama? Tanya nga rod ngay. Kat makipagnanag kayo pa ilaang gankwana. Ay, makalasing kami lang pare. Ultimo day di alakay. Anya lakit din na ya. Anya gatangam andong. Gumatangak man iti innam. Tubay to nana. Innam. Apo, nagadumitten. Di kay kitagyaman yan ta ado ti gatangak. Anya? Sika talaga andong. Amin nga maibagaken ka addalat ta nga adda sumbat mo ah. Alakit din nana. Ilakwan na kon. Ano agururay yung dagiti ko kumpare. Pag inuman nyo manon aya, Ay kat syempre, di ta babaa. Ayan ti ipaparami ko akalapaw mi. ay, kamusta ngay? Malmalpasan? Ay wan nana. Siguro may salangan na lawas. Nalpasan. Nasayaat ka din no kasta. Wen gaya, no umakar kayo ita, umuna nga isarap mo ijay asin bagas kendanom. Tapay mat ngayon nana. Apay, saan nga imbaga ni katugangam? Asin bagas kendanom ti unaom nga iyunag tapno iti panagdaod yu iti baro abalay saan kayo nga mabisinan, saan kayo nga mawaw, ken maibusan iti makan. Kastaya. Iti. Awa matimbagbaga ti katugangak. Siguro akit pakaragsakan ng agbisin kami no bilang laeng. Anya? O sige nana. Taramidik man di tayong bagayo. Kat agyamanak iti panang palagipyo. Apay day taasin kan bagas. Kan adapay danom. Iso ti yun unak nga ipan iji balay. Ta sigun kini bakit mo nang aglakla ko dita nga to. Tapno santay ka nung agbisin, mawaw ken maibusan iti makan, isot iyon unak iji pagyanan tayo. Ha? Saan nga imbaga ti amam? Siguro kayat na mabisinan tayo no bilang laeng. Nita, padaksamanan ni tatang. Katwan mat, na imbagpay ni bakit mo na ta ibaga na. Angam ti amam ngay, ay, awan, jaklamon. Day tang iwat mo. Inton kwan, adatan ni tatang, mangag na lakit iti bagbagam. Ay awan bibiyang ko. Tapod numat ibagbagak sana ya. Ay, nagturad kang agsaw iti kasta. Di ka lapang panunutin at daga na tinagpatakdaran ta iti balay. Day ta pa nagsasaom, tanangam andong. At dayta, umalis kayo niti pagyanan. Ay kahit siyempre matatatang. Nasaya at madayta. Tapno amoyo ti awan kanada. Amoyo na awan ti bagasyo. Asin no danong nga inuman nyo. Anya lakit din ni tatang aya. Pulos, asaan kami amaawanan iti asin, bagas, ken danom. Tasakbay kami nga umakar. Inyon unakon nga impandagita. Anya, ket no iso mga amin timbaga ni bakit muna. Iso ngay naramid kumatan na. Apay kapoy. Ay kat mayat mat nga rod. Kan nasayaat no tinungpal mo timbaga na. Ang mga no pinagsasawaman ng ti anya laditan Raysan matatatang. Unay kayo lakit din ay. Ala, ibunag yung arudan dagiti usaryo. Nang runa dagiti usar mo, si kalalaki. Tatang? Ay, addang amin na rumrumor dagiti sarak. No kasto nga damakit kita nga usar mo. Nga kaiwara dito nagtibalakay. Ay na, bigbigat pa ilahangam nakainom ka manan andong. Kaya't mo asawan, mabaleng nga uminom ng taysa na bigbigat. Yes, Jay. Kaya't mo asawan, uray malam nga ron ti panaginom kat mabalain. Anya lakit din aya. Day tati kagurgura ni tata nga aramid mo. Awan pilpil yan nga oras ti panaginom mo. Kat uminumak ano kayat ko. Apay, daw-dawata kayakin ko ti igatang ko iti arak. Oo, talaga kidi man nakibiyang talaga ti amam. Anya? Gusto. Aguli magkanta, maturugawan. Pangasim tasan ko mga istorbo. Makarangrang ka. Nita, siyak pa'y talaga ti makarangrang ha? Katpod naman,
Awang kit di ati nagdumaan nyo iti amam. Hoy, diyak amukan ka. Ala, maturog ka, tagsarita ta inton madamdama. Una yan, Paula. Mabisina kon. Ang apay nga. Awan pa'y matinaluto amakan. Oh, apay nga agsaludsod ka iti makan. Apay, at daya intan mo kanya nga igatang ko iti litwak. Ha? Ang mga no nalipatam, ang manumot nga aldaw, asaan ka nagtrab-trabaho. Day taarak ti sinang sangom iti manong aldaw. Kat, awan at talaga timakan. Ne, katwa na. Anya ngay nga rod, numabisinan ka, kat awan nga rod, trabahom. Ay, awan lat nasaya atin na ya. Talagang nga awan nagdumaan nyo ni bakit muna. Ganti amam. Anya ka di mo ninday tang ibagbagam. Bakbakitan nga ulbud. Agasam, imbaga na kanyak, ano umakarta iti pagtaangan, kat iyon unak nga isarak ti asin, bagas, gandanom. Kat sigurado ka no asaan ta mabisinan. Ang apay nga nga rod ita. Anya? Ti awanan bain na bakit? Awan pa'y pimay so timbaga na. Ay, anya lakit din. Oy, amoy, bakit muna? Ha? Bakbakitan kayo. Ulbud kayo talaga. Ne, mabiit lang ang andong. Anya ka din day ta nga ibagbagam. Anya ti imbagak ken ka nga saan na pudno ta ibagam, nga ulbudak. Oh, saan ayang imbagam kanyak? Ano umakar kami iti pagtaengan, unaan mi ti asin, bagas, gandanom. Ket pulos asan kami amawaw, saan kami amabisinan. Ang anya nga ita. Anya? Bakbakitan kayo kit di nga ulbud ako nakmanan. Madinsa, apay ngay kastamet ten ti panagsasaom. Ay ket pudno mat. Danda ni nagmalima sa anak anangan. Danda ni may sal daw. Nabisina kiti kastauna itapno amuyong. Anya? Syakpay ti akin basol ita. Katwan, basulyo asino pa'y kumangay. Da kayo lang mati agpakalaing anang ibaga kanya kiti kasday. Kunayong aramidak, gayam ti kinapudno na. Anya? Apay, di kayo sunggar na. Bakbakitan kayo maarami nyo pa lang ti agulbud. Anya lakit din, ayan ni bakit mo na. Ammom doro, nagbastos at talagang ti manugang mo. Ay, asino kaya manugang ko? Talo ti manugang ko. Asino ay kadakwada? Asin no pa'y kumano saan ni andong. Agasam man tabi nagaanak pa'y nga ulbot abakot. Adya, ay naglokon ti awanan bain. Inbagak iti ken kuana, no umakad dati pagtaangon da, unaan da nga iapan, ti asin bagas ken danom. Kung naktapno saan da nga mabisinan, mawaw ken maawanan iti makan. Anya? Ngem da magkukit manong kano nga aldaw nga saan nagtabtrabaho. Iso nga awan igatang ni Paulo iti lutuan na. Sa ita, siyak ti bagaan na nga ulbod, kas kadaan niya dita. Ay talaga nga awan babain na day jing antong. Kapay di asin, bagas kan danom ti umasinagkan kwa na. Ay ti awanan bainain. Pangasim man, tabagbagaam da jay nga manugang mo, nagalas ti ugali na. Ala, di ka madanagan, tasyak ti makaamukan kwa na. Oh, si Kam gayang bakla. Anyat masapol mo. Anay ko. Sa anak ang mabakla-bakla dita, Amom si ka? Nagpuskol de tarupam. Awan babayin mo! Anyat problema maya. Imay kakadidito yung balemi, tapnulain si patenak. Wen, imayak tap no tumpain ka. Maminsan pa mapan mo bagaan ni nanang ulbod kas kadaan niya dita. Ha! Siyak ti makalaban mo kung naktuman. Anya. Ay! Gapo tayong baganakan ka? Ano mangisirag kay di asin? Danom kan bakas dito balayo? Kat saan kayo ang mabisinan? Tarantado ka! Manggad ka, tapno saan kayo agbisin? Saan ang magic asumang sangpati taraon nga oras saan ka nagtrabaho? Nawatam? Ha?
Pangipi-ipanami ti panunot mo, impadak mon samutan. Hay, andong, uray bakla ako nam, ngam kabailak a patayaban di bangabangam. Ha, maminsan pa yung ulitam ha. Ha, puutam ti ko na. Anya kita bakla pa iti mang sipat kan gamot pare. Ay, sanla bakla day jay pare. Talaga tinutupak kumakit. Isukat ti agpakalaingan. Agasam, tay may di balay, sanak sinipat. Ay, una yan. Saan ngamin anasaya na diyang inaramid mo pare? Abay mo din ngamin, anapan mo binagaan ni bakit mo na nga ulbod. Ha? Pare, ora sinumot ngamin makaunget itikas diyang inaramid mo. Katpud numat. Apay, gaputay imbaga na ngamin asan kayong agbisin, no mangisirrak ka itasin, danum kan baga si balayo? Kat saan kay latang agbisin nga oray saan kang agtrab-trabaho? Nakakita amot andong. Ay, basta. Ulbud day abakit. Jak amo kan gandong. Makaamo ka, no makaunget tumanin day abaklakan ka. Amang ano saan tulang asipat, ti maaramid na kang ka. Ay, nakababain ka ang manugang. Sika lang tikas na ang manugang ko. Sika lang tikas na ti ugali na. Tatang, ultimo at di mo ang mutiagbain. Nangro na kadag iti babakit kan lalakay. Ay, ni tatang mo. Ay, di nak matatang-tatang andong ha. Ay, ag nga nangarayutak kan ka salbag ka. Tatang, manggid ka. Tapnosan kayo ang maawanan iti makan. Kapay iti kayat mo, uray saan kang agtrabaho, inumlatan ti raramaydam. Kahit agsangpet latat ti makan, ay nagawan ka ta panuno ti kastan. Guatatan, maminsan pa'y amapan mo bagaan ni bakit mo nang ulbod. Talaga asya kung timang danog ken ka, nognakam kan salbag ka. Saanin ang maulit tatang? Promise, manggad akon. Kan sardeng akmutan ti panaginong ko. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Ay, daganak magaya mo nili sa lakay. Ida ka ang bambay. Dahil Monday, nakita ka impus nili sa itipisbaw. Ay, kasta ka de. Ikatluwa nga runan ti anak na. Kaslawan pa'y 2 taon na, tinauna nga anak na. Awam mo talaga, nasurok sa lang ang makatawan ngam day, naganak manad. Nalaing ulay anibilting. Kitaam ka nakaduanan. Iswa nakaluslo siyang ni Anita. Saan pa'y kidi na makaurornos itibagbagi na tiyawanan ba'y na babae? Kahit nagpala naman ng asawa. Ora ni Berteng. Kasla nakapulto iti may sa dosena iti itsura nan. Oray po lakay. Awan to pa iti manuabulan ti anak na. Masikog tumadaan de di Alisa. Anya laki din. Ay, parigat lang arunan na parigat iti panagbiag. Ngam isoda, anak damat nga anak. Ay, salbang! Apay gaya kas na tilangam abirteng, ha? Ha? Apay tataas yung. Ano ti parikot mo itilangak? Ikan anak ni bakat mo, ngam kasla saan ka man anaragsag, Ano ti kayat mo asawin tata? Kaputakan anak na, agpagpagkakaklatan. Ano laki din. Si kamat gamin, awan pa'y 2 taon na, tinauna putot mo. Pinasaran mamaadagusan. Una yan. Ne, anya ka din dahil tangay bagbagayaw tata? Katpunumat san aya. Adaw ti pampanunuta kita, tataas yung. Nang runa kit karkarwar lang ni bakit ko yung ospital. Pang-aasim ta sardengan nak ko tata. Ti ko nam kaide, podno ti bagbagak. Ita, takan anak ni bakat mo.
paginanamat ngamin Sana kasta atira ka atira. Hadya laki day. Nya? Nagriga ti panagbiag. Ngam ni bakat mo. Nay talaagan anak matan ti kukuan na. Ay, una yan. Ay na, si Kabot Gayam ti masabat ko, Lisa. Ha? Apay na nanita? Una day tanalagam, kas kala naganak iti may sa dusina, iti kas na nga tsuraam. Anya? Ay unay kan? Nalabas kayo matang agsasao? Katpod mati bagbagak saan aya. Agsarming ka nga tatap no makitam ti tsuraam. Anya? Awan pa nga min 2 taon na tinaw na nga anak yaw. Sa ita kan anak mo manan. Ay, sigurado da ita, awan tumanan makatawon ti may ikadwa nga anak yaw, masikog kan tumanan. Ay, nagalas at talaga di pinagsasauyo, Nana Anita. Uray peg sa saruno ti anak me, awan bibiyang yaw, kaputasan kami mat adwaw dawat ka na kayo, iti isa saang me, maawatan yaw. Ha? Dahita biyag yo ti pakibiyangan nyo, saan kat abiyag ti sa bali at tao, maawatan nyo. Nagalas at talaga ti ugali da dyan nga Anita lakay. Ha? Taapay ba kay? Anya timbaga na king ka? Nakauyaw! Naku nana, masigurado na kano nga awan to pa'y makatawon ti may kadwa nga anak ta, adan to manan sumaruno. Awan na talaga nagdumaan da nga gasawa. Anyat kahit mo asawan. Oray ni tata asyaw. Kastamot lang timbaga na kanyak. Hindi pa'y napanabulan. Saan ko ngayon kaskasaw? Sa ita, kastagayam timbaga ti asawa na king ka. Manakibiyang da talaga. Ay, kunamot lang, wag daw dawat ta kadakwa da iti pakpakanta iti anak ta. Dahi tangarod kay. Nung makasaoda, kunamlano, ay, kumbayamon ba kay? Nagasat ta, gaputa na paraburan ta iti anak. Ay, pudno day talakay. Nagasat ta, gaputa danduang anak ta. Isuda ngay ko ma, manumot tan atawon ang nagdandan na da nga agasawa, ngam awa matlat ta. Awan tabaugmay ni tata asyaw. Marurudak tay parupak king kwa na. Kunak tumay. Ay, saan asyak ti kaskastada? Ay, kita man pa nga inawis na iti siya, tasan mo nga inawis ni Birteng. Asaw? Hey, maawis ay day jay kay saan? Ha? Amo tayo batan akan anak lang ni bakat na. Iso ba sigurado saan na makasat day jay? Ay, huwag mo't kidi Asikasun na, ni Baga na. Ay, mas dawak man kami. Iti kinapaspas na day jay Berting. Ha? Awan pa'y 2 taon na. Ti inauna nga anak na. Hanggang na, kan anak man na ni bakat na. Ay, jalaki jay. Awan parikot iti na ita, pare asyong. Nagagod na mga gasawa. So, masigurado. Saan na pagparikutan, ti panagsisinaruno ti anak na. Ewan mat kindi Hanggang ahay kita ak mambat iti itsura ng agasawa ita. Ha? Ay, kaslada, naganak iti may sa dosina. Hay, pagpakawan! Ay, na yan. Aniya laki din. Naimbag kayo pa'y Nana Anita. Bigbigat ang nakaragragsang kayo. Ha? Nagmayat iti pa nagpagaak nyo. Kita man kami dito na Ha? Ni Maring Lisa matdata kat katawaan nyo ti post na iti Facebook, Nana Anita? Kasano sana ka makakatawa. Kita man ngamin day talangada. O ba na ti maikadwa nga anak da. Sakit ti inaw na sumursurot akaslaan niya. Ha? Ang mga nuawan tumanan ti manu abulan day ta maikadwa nga anak da. Masikog tumanan ni Lisa. Uray putam. Ne? Kanyangay kumatiparikot iti dayda. Di uray man binulan nga aganak ni Lisa. Ket awan parikod tayo, Nana Anita. Si kakit di mo. Talaga nga isakit mo mo't ni Lisa niya. Ay sakit ko talaga tasaan mo't nakakatkatawa ti panagsaruno ti anak da kini Berting. Aniya?
Ti saan na nasayaat, dahita pa naguy-uyaw-yo king kwana. Kat katawaan na ni Lisa. Nimbag pa king kwana, taada anak na. Ha? Si Kangay bao. Nene. Ada ka na ibagbagam, bakla? Ay, awan na Anita. Ay, ala, labsan kayo, bye. Kisti sa banan daya bakit Anita? Awan at talaga ka preno-preno tingiwat na niya. Ay, nakulamon, kumari. Anya nga tayo ti parikot na nung nagsinarunod ti duwang anak may. Ha? Nimbag ka pa'y kidi tadadwa nga anak yo. Isuda nga'y, kini asyong. Manuntawandan nga din na. Bakit kinlakay da? Ngam baog ngamin day nga Anita, iso asaan na magkaanak. Isuman? No saan na adakas kumati agisawang iti sao? Hay, bagak kumakat. Ay bagam, tapos nakam ti awanan bain. Apay, isuda lang ayang agasawa ti dakabailan na ngagsawsao. Ibagak at talaga numapunwanak ko naktumat. Makapasuron na talaga daya bakit Anita? Bakbakatan nga awan manaknakam na. Bakbakatan abaog ko nam kidi Masair no masair. Amin tumang ngamin kat pakibiyangan na. Hoy, anya laki din. Nay, kasla lumuklok magkaalay sa. Ha? Lukmag mo day dawan na masikog kamanan. Anya? Ay, nalabos kayo at talagang agsasauna na Anita. Nalabos nga ibagbagamot. Salsalod-sodok lang, nulukmag mo day tawon no sikog mo. Anya ko mangamin ayat, ipakibibiyang niyo. Uray pa ibagak ama sikugak manan. Hay, kunakon kat. Hay, naapo. Napiapay kanyak tadadwa nga anak kon. Si Kangay ko ma, baog. Anya? Ay, tanangam day ta pa nagsasaom si Kalisa. Diyak lakitin magusto day ta pa nagsasaom Ha? Masair kayo matgayam. Masair matgayam tirik nayo. Ngam no agsao kayo, no anyat pinanunot yo, isawang yo. Diyak kayat day ta pa nagsasaom Lisa. Addan tulal daw mo kunaktumat. Alawanan, baog. Saan ang makanak? Saan bag? Aniya? Ay, tiawanan pain a babae. Napudot lang arunod ti panawan. Napudot pa lang ti ulom. Uray. Hay! Apay aya, hanya manan ti pagungong tamon aya. Dayjay man Alisa, no agsasao ko ng lanusan ang makapasair ti bagbagana. Ha? Hanya ti bagana king kaaya. Baog ko na nakidin? Ay na, adan tulal daw na dayjay babae ko naktumot. Hanya, ibagana ti kastaking ka. Wan, imbaga na itay nagsabat kami. Hayala, bayam, tasak ti makamo king kuana. Saan na nasaya dayjay ibagana king ka? Talaga saan? Nasakit at talaga tinakam ko lakay. Numasabat mo pagsasawam man? No saan ang nilisa, ure ni Berting nga asawa na. Sakit tinakam ko talaga. Ay, nasaya at nasabat ka, Berting. Ne, apay ka day, tataas yung. Lumaminsan, bagbagaan man di bakit mo? Tapay, anya ti basol ni Lisa kada kayo, tata. Kahit nun ay bagana ka no, kini Anita abaog. Agasam man day ta panagsasao ti asawam. Anya? Panagsasao ti tao ngawan malaknakam na, hay! Mabit man lang, tataas yung Amang kid di mo nun ni bakit mo ngamin, ti mo na nagsaw-saw, kani bakit ka? Ha? Dua kayong agasawa. Saan ka day? Handa? Namin ano yung imbagbaga kada kami. Nagsasarunok ti anak may. Awan pa'y makatawin, kas kadaan niya rita. Ibaga pa'y ni bakit mo nga mga nuawan tumanin makatawin ti may kadwang anak may. Kit masikog tumanin. Ne, kit punumat, san aya? Kit nupod no dayta, apay nga raw amasair kayaw. No ibaga na mo't abaog kayaw. Ne, taulitan na. Pakibibiyangan nyo aya. Ultimo pa naganak ni bakit ko.
Ngam no ibaga mi abawog kayo, agsakit tinakam yaw. Ay, anya laki day. Isuda pa iti daganas na ngagsakit tinakam na. Kat isuda mo ti mo na sumanao. Day tangarod kay. Bimakit kin lima kay dala nga kasya. No saan kumakas ti panagsasaud ang agasawa? Saan ko kumamot nga ibaga ti kasti abaog tayo nga Anita? Mala bay amon, ta nagsarita kami iti dayjay nga tataasyaw. Agasam man, tayong pulong na paigayam kinilakay na. Ay naku tayo nga bakit Anita? Naglaing nga guyaw ngumno pasubyan iti sao, masair mo't nga rod. Kasjay da nga agasawa, bakit? Naglaing da nga agsaw. Ngam no isuda ti masaer, kunamla no isuda ti biktima. Imbes nga isuda ko matimang isuro iti nasaya at ta inaunada nga amang ngamdata. Ngam saan mat, ta isuda mo tinauyaw ngamin. Ultimo pa nagsikog, at da maibagbagada. Siguradaw, awanton ti may bagbagada gijay, gapo iti na ibagam kani Anita, abaog. Nasakit tinakam da bakit? Ay naapoy dagiti nga ubing, makaiayo kayo, makapaikat iti bambanog. Neng, da kayo madgayam na Anita. Aywan, itay kayo pa abuy-buyaan. Nakaragragsak kayo nga agiina. Aywan kastoy talaga ti karagsak ti maadan iti anak. Oray ibagayo, nagsisin narunuda. Si kakit demat, lipatam kumamutan, tinailawlawan nga naibagbagami idi kada kayo iti asawam. Ni, nakaskas dao man takasta kayo ngagsasaw itanana. Naamiris ko, asan anasaya at dagijay. Ahaw? Ti kunayo kide, naamiris yulaang, idi na ibagak ka na kayo, abaog kayo nga men, iso asaan kayo ang makaanak. Uray kasano ti kinaado ti kwartayo, na mo't anak yu ang mga iwan kada kayo no bumakit kung lumakay kayo, useless! Aniya, iso asan anasaya at ti aguyaw-uyaw, nang runa no amu ti tattao ti makagapo, no apay asaan kayo ang makaanak, maawatan nyo na Anita? Wan, Lisa Naamiris ko amin dagiti saan anasaya at anaibagbagami kunakmanan. Itapay bakit kan lakay kayon sa kay agamiris? Hay una yan! Diyos mayo marimar! Anya lakit din! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo. Anya laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din! Rhea. Ay, adda ko makayat kung nga ipudnukan ka. Rabi una yan, Manny. Itay pa yung urayok day tanga ipudno. Ay, wala niya. Makaturturugan ni uncle mo nga itay pa yung agururay kan kaditarwar. Ay, uwan nga rod. Sipat ijay takyag kan rupa na. Inibus samot ten tilamok. Ay, ipudnok nga rod kan. Tiyan niya. Ipudnok akayat kong ti agawid. Ay, sige. Good night, Manny. Ay, kita man ti takyag kumanaw nagadon ti nagkagatan ti labawk. Agam, uray no kasta, sulit mait. Tanapasyar mo ni Rhea ako nam alam mo kay. Anya, sinong bata na kan? Nagawid tanang kan. Apaya nakadubog ka. Sung bata nakman manaw. Sinong bata nakakadin ni Rhea? Kasano kumasong batan nak? Kat awan pa'y mat impudnok kan ko ana. Aniya, ay ipudnom laang mati kayat mo kan ko ana. Anya ko matinarigat dita. Diyak kabalan ng kan. Ay na, permi mati nervyos ko. Idi agsango kamain.
Kunam nga aguray aki Jerwar, tasikat ti makaambaw. Nagbayaga ka nagururay Jerwar. Ang tagayam, saan mo mo na ibaga ti ayat mo kan kuana? Ay, ito no maminsan to na, Uncle. Ay, awanan, saan ka na makaduan? Mala, agawit takiday. Dila mabaeng laklakayan. Agbabae pa'y laeng, ha? Bigbigat nga agong unget ka man nanang. Kasano ajak agunget? Day taamam nga ag 17 taon at dapay la textmate na. Dilagbain, manon ti apo ko na iti tumang agbabae pa'y laeng. Ay, bayan nyo lata, imbag aliw-liwa na mait. Anya aliw-liwa asasawam mo si kamanaw. Nakababain ko nam kit di ah. Nanipod pa'y ngamin iday. Mahiligan iti babae day tanga mayaw. Ni tatang? Oho, imposible mo't ah. Kawamag, babae raw ni tatangyaw. Ne, apay asa anak man lang nga imalakin ko ana. Anya saan? Kano permi nga agkarkaro pa kayo? Kada kayo amin nga kakabsat. Sikati permi akarupro pa ni tatangyaw. Wen a iti lang agpadpada kami. Hanggang apay asaan ko anaala ti kinababaero na. Na, kaya't mau tagbalin a babaero akas kan ko ana. Ay na manoy, sakit ti ulo anak ko, nutuladam ni tatang mau. Ni Manoy ngay. Napan ijay trabaho na. Ay, panagkunak sana na makaasawa na jay akanakak. Pagkunamag. Kano manot taon dan? Ha? Awan pa'y asawa na? Kano ko na akinaduam kano anapan nagaram. Wen, punaw. Agam saan namot ana ibagatirik na. Na, taapay asaan? Ag-nervyos ka na? Ag-nervyos? Kano nagtaraki abaraw? Maha, kada takrot matiti babae. Na, apay ngay. Kani tatang na, oray italakayan, agbababae lata. Ay, saan na natawe, ti ugali ni tatang na, anaasam iti babae. Sapay dadakulan dagiti taraken na ababoy, ako na kapagkasar na. No, addan ikasar na. Ay, saan ka amang namnama ang makaasawa di buridak mo? Kano nagtakraw titi balasang? Muna akong ngagawid paray. Agawid kan? Kano niya pa ilang ti oras? Adda nga mi na ospital ni Mrs. Cow. Agsaksakit aya? Nalipata mo na ya, nga aganak itan ni Mrs. Cow. Ay, masigugmanan. Kano ka ano lang ang anak? Kag, aganak manan na. Nalibtak ka. Tinawon samat nga aganak ni bakit mo pare? Kag, kapigpigsaan ni Manawi. Ay, inraman mo man ang tinagan ko. Naglukukan. Mala, hingka nga rudan. Ay, aguray ka man gayam. Apay, ada nalipatam? Kumusta nga iterar mo mamalasang? Ada yamot. Anya tinagan na itayawn. Awan, agawid ka kiting. Laglagi pag tinagan na jarar mong paray. Ay, malagip kaun. Wan, Ria tinagan na. Saan ka day? Oh, anya ngay. Da kayo ka dahin. Ay, awan. Ha? Binasted na kakaday. Jak na arom pare. Abay ngay. Nagkaapoy kan. Anya ti serbita kinabaraw mo. No di mo maiturod nga ibagatirik nam.
Umay ko nagasin ni Manoy. Saan pa'y ba't anagaw awayd? At dalat tamot ten ijay taltalon na. Ne, apay. Saan anapan ijay kasaran? At damanan agkasar? Ay kiun kinubarkada na ijay agkasar. Ay, apay, saan amapan? Saan na siguro nga amo ang agkasar? Apay, saan na nga mo? Amunto pa'y amin natatao dito'y baryaw. Isuntulakid din ti saan kagayam na pa'y. Wanaw, mabain amapan. Amin mo lang ang kapagbainan. Pati balasang kabain na nga arman. Saan na nga rod anatawid ti kinababairo ni tatang na? Ay, isulangin tinabat-bati abaraw dito'y baryo tayaw. Kasano nga makaasawa no kasta? Nay, kabagays, mabisinan dagiti baboy. Mapankuman pa'y idapakanan. Ay, baboy ka din ni Manoy dagijay. Wen, sangapulo damain. Ay nagadumagayam. At dapay 5 abaka na kendua anwang. Ay, sus! Apaw! Ay, kat agkasar ko mga rudin nagadumagayam madingwan na. Ay, Manoy. Manoy ka na kan. Ni Angkal. Nagapam. Nabartag ka man. Nakainumak lang basyait. Tagapuak kiti kasaran. Apayasan ka naban. Kantyawan daktumanan dagiti makakita kanyak. Nagkapoy ka man ang gamin nga agaram. May saka mo tamang kantyaw kanyak, Angkal. Naskan abag-asawa ka. Sayang. Nagagat ka pa mag-around. At dapay kiti urnong kun ijebang ko, Angkal. Agasam dat. Dagita ay gamba. Anram ngay dagita. No saan ka mata mga asawa? Ay, sa anak san ang mga asawa, Angkal? Anya? Diya saan? Ay, mga asawa kan. Das ka na panunutam dita. Mga asawa ka. Ay, Angkal, saan mo man nga ipilit? Ay, Manoy, umasyadag ka dito'y amay ko. At ay pagkakan ka. Anya day Angkal? Nakitak ni Ria ijay kasarana. At nagisalakan ko na abaraw. Anya, Angkal? Kahit di mo ko na nga ipalubos mo nga asman di sa balin ni Ria. Ay, saan Saan ko nga ipalubos? Ay, mulagayam. Ay, naskan nga ro na. Nga ipatangkin mo. Di anya, Angkal? Naskan ang matagikwam ni Ria. Matagikwak ni Ria? Wan, kasta kaanakan. Ipatangkin mo. Ay, nasken ang matagikwak ni Ria. Armak ni Ria. Ay, kasta kaanakan. Paray, umay ko man buludan jay aradaw. Inkalataalaanin, paray. Saan mo kada kasapulan, baray? Saan? Adda pa na kita. Iso nga usarim laeng di aradok no kayat mo. Madamag ko lang man. No sa dino ti papanang baray. Mapanak managarim, pare. Ha? Pudno ka di day ta, paray? Ha? Nasken ang matagikwak ni Rhea. Ha? Kasta ati malalakay, paray. Sige, ituloy mo. Tasakpay lang ti makaamaw jay taltalon mo.
mayat ti makikapi dito'y balayo Ay katag kape kalata. Kagat-gatang ko jay kape kan asukar may. Ay, nay, nimot manoy day ta sumungad. Nay, itaman pa'y analagip na ti agaway. Ay, kasla seryoso mo ti rupa na. Ay, umay nan sa ilakon dagiti taraken na ababoy Ay, manaoy. Apay nagawid ka. Ay mapanak managaram angkal. Agaram ka kunam. Talaga ang makaungatan ni Manoy. Paypaysunan dya imbagha na mapanagharam. Ay kaparta ka maanak kaw. Tapartyon tayon dagiti baboy mo. Ay kadwaan kan ang mapanagharam. Ni uncle mo ti escort mo. Imbagla ka duam. Saan ko nakasapulan ti scout nanang? Ay naturad ka magaya man. Kuna ni uncle mo atakrot ka. Na, seryoso ka di Manoy. Asaan mo akasapulan ti mangkadwakan ka? Nasken ang matagikwak ni Rhea angkal. Na. Nangag mo manang kaw. Agparparik na kanya kaon. Sumarunon ni Manoy. Ngagkalay siya. Nagsapa pa'y mat. Umay ka nagpasyar. Nasapa aya na ito'y. Kadno sumip nga tay. Sa bagay, ang mga nutumalyaw kan tumangad kan tumulaang manen iti mano nga oras. Tadi mo mat maibaga, ti kayat mo nga ibaga. Aging kang agpakada kan tumanen nga agawi dun. Saan na nakasta ti mapasamak Rhea? Sa bagay, nasaya at mat no nasapa ka, taad dapay sumaruno amang pasyar kanya. Saan ka kuman nga agawat pa iti sabali nga agaram kan ka? Tapay kumasaan. Gaputa. Oh. Agkalinduusan ka mutin. Agnervyos ka man ka din. Ay, kayak na ito'y. Oo, ang mga numaatake ka mutin. Ay, may kan Manoy. May kan. Saan kang agbatbati? May kan. Kita ang manday ta. Ay na, saan ka ang maawatan? Kasla saan ka manin ang makasaw? Medyo agnervyos na tao. Ang Rhea. I love you. I love you very much. Very much. Ay, nakasaganak amang ikalay sa ka. Nulakid di songbatan nak ita. Nagpartak ka mutin? Agkasarta na dagos. Ay, kita niya nga adamot pagkalaysatan, adamot baboy kanuang ko. Adapay bakak, nalawa mo't jitalon ko. Anya kumapay nga iti biro kong kanyak. Sa bagay mo't kit di Ay, kwa. Itatanayib kas kontirik na kan ka. Ay, agkasartan Ay, isaan tan apabayagan pa Uwan ko namon. Aguray ka. Agpanunot akpay mo ta. Ay, saan ka nang agpanunot? Uwan ko namon. Taumulin dagiti nagandak kanyak. Day alaklakayan. Sa bali manon, ti textmate nan, ay babairo at talaga. Ay, nanang. Ay, saan ka nagungat? Makaungetak kinitatang mo. Ay, mapantayon umuli. Saan ka kadi amang rabrabak laang anak ka? Napan ka lang nagaram, ita umuli tayaw. Uwan nanang. Ala, ay aba mo ni tatang. Ay, aguray ka mo ta. Jakpay napakandag iti babaw. Day tati usaran ming agkalay sa kinireya nanang. Naaram mo laang ni Rhea? Kituan Ay, ay na, bilibakan ka anak kaw. Natawid mo ni tatang mo. Ay saan? Saan nakababaero nanang? Kaya't ko asawaan,
natawid mo ti kinaalis na iti balasang. Ah, Kasta idi inaram na, kasta unay ti alisto na. aha. Ay mala, mabit lang tainak pagsaganaan ni Tatang Mau. Ay, lakay! Mapantayo ka no umulay! Lakay! Nay, agkalay sa kagaya mo na talaga ka anak ka na. Unang kal, kunakmatkan ka. Bilibakan ka. Ay, unang kal, narigatan no sa bali ti pagtungpalan ni Rhea ngay ayatan. Ay kawan Kablaawan na ngarudan ang kal. Ay una. Kablaawan ka, manoy, kanakan. Kasarmitan kin ni Rhea. Ay sos, day tati atendara mangkag. Makaigo pagmadlangan iti napudot, adigaw. At dapay iga daw ko naman. Sa bali at talaga angkal, no makaungat ni Manoy. Ay, pudno day takanakan. Ay, ala, inak imbitaran dagiti kakabagyan tayaw. Siguradaw umay da amin dagijay. Ay kwa, pabitlaag. Apa yang kal? Anong di ko na mapit sa ti panagkalay sayo kiniriya? Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, Anyalaki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay panang tarabay.